Kasureco 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalin tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa loob kang harong asin baka magdulot ng kasulok. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, asin maiwasan din na mag-overheat asin magdulot ng kasulok. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Kapaliwanagan sa pagtasar ng tarifa sa kuryente. Sa indong kooperatiba matasar ng taripa sa bulan ng Abril 2023, inisusugman sa ipinapasunod kang Energy Regulatory Commission o ERC based sa Resolution No. 16, Series of 2009 asin amended sa Resolution No. 13, Series of 2022. Ang mga resolusyon na ini na manunugod sa pagtasar kang pass-on generation rate kan mga distribution utility araw kang Kasureco 2, iyong ipinapautob ni huli tamayo pa nariresibi ning direktiba hali sa ERC kan si indang kasimbagan sa manifestation na isinumitir kang Kasureco 2 kan nakaaging Abril 5, 2023 para matawan linaw ang mga isyu na pigtukal ni ERC Chairperson Honorable Mona Lisa de Malanta kan ipigkondusir na dialogue kan mga gobyerno lokal, mga stakeholders as in ERC kan Marso 23, 2023. Ang manifestation na ipigsumitir ta sa ERC iyo ang pagtaon ng kapaliwanagan sa paagi kan mga justification as in dokumento na nagpapahiling na ansatong pagtatasar ng taripa susugman sa nasa sa indang kasubuan as in sa mga naaprubahan na kontrata sa pagsupply ng kuryente kan mga power generators. Ang mga minasunod iyo ang nakapalaman sa manifestation na itinao as in pandagdag kaaraman sa gabos. Enot, ERC order dated November 13, 2011 na nagpalawig kang provisional authority na inaprubahan kang ERC kang November 15, 2010 manungod sa kontratang Kasureco 2 as in AES Masinloc Power Partners Corporation, MPPCL as in nakatala na. The said provisional authority is set to expire on November 16, 2011. While the Commission is still in the process of evaluating the instant application, the provisional authority granted in the order dated November 15, 2010 is hereby extended until revoked or made permanent. Pandua, ERC order dated May 29, 2018 na nag-aaprobal sa power supply contract ang Kasureco 2 as in San Miguel Energy Corporation. Susog sa mga nasambita na kasubuan ang preseteng taripa ng kuryente na ipinapautok ang Kasureco 2, igwaan ng legal na basihan as in otoridad hali sa Energy Regulatory Commission. Alagad anuman po ang ipaluwas na desisyon kang ERC manunungod sa isinumiter na manifestations kang sa tuyang kooperatiba, iyuman po ang susunodon as in ipapautob kan manahamiento as in papaurugon ang interes kan mga member consumer owners sa mga nasasakupan na lugar kaini. Salamat po. Kasureco 2 Safety Tips. Kung may sanganing kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureco 2 para maaksyonan asin daing magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit as in magdulot ng kasulok. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. Magamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung ang habol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2.
Kasurekoto Safety Tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikayan na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasurekodos. Kasurekoto Safety Tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagrumdong na inihali sa Kasurekodos. Kasurekoto Tipid Tips. I-off ang mga ilaw kung inidaimon kaipuhan asin maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo asin di maglobo ang bayadan sa kuryente asin mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagrumdom na inihali sa Kasurekodos. Kasurekoto Safety Tips. Pagintan ipigkondusir na dialogue kan mga gobyerno lokal, mga stakeholders as in ERC kan Marso 23, 2023. Ang manifestation na ipigsumitir ta sa ERC iyo ang pagtaonin kapaliwanagan sa paagi kan mga justification as in dokumento na nagpapahiling na sa tong pagtatasar ning taripa susugman sa nasasaindang kasuguan as in sa mga naaprubahan na kontrata sa pagsupply ning kuryente kan mga power generators. Ang mga minasunod iyo ang nakapalaman sa manifestation na itinao asin pandagdag kaaraman sa gabos. Enot, ERC order dated November 13, 2011 na nagpalawig kang provisional authority na inaprubahan kang ERC kang November 15, 2010 manungol sa kontratang Kasurekoto as in AES Masinloc Power Partners Corporation, MPPCL as in nakatala na. The said provisional authority is set to expire on November 16, 2011. While the Commission is still in the process of evaluating the instant application, the provisional authority granted in the order dated November 15, 2010 is hereby extended until revoked or made permanent. Pandua, ERC order dated May 29, 2018 na nag-aaprobal sa power supply contract ang Kasurekoto as in San Miguel Energy Corporation. Susog sa mga nasambitan na kasuguan ang preseteng taripa ng kuryente na ipinapautok kang Kasurekodos, igwaan ng legal na basihan as in otoridad hali sa Energy Regulatory Commission. Alagad anuman po ang ipaluwas na desisyon kang ERC manunungod sa isinumiter na manifestations kang sa tuyang kooperatiba, iyuman po ang susunodon asin ipapautob kan manahamiento asin papaurugon ang interes kan mga member consumer owners sa mga nasasakupan na lugar kaini. Salamat po. Kasurekoto Safety Tips. Kung may sanganing kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharinging opisina kan Kasurekodos para maaksyonan asin da magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagrumdom na inihali sa Kasurekodos. Kasurekoto Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulo. Ang pagrumdom na inihali sa Kasurekodos. Kasurekoto Tipid Tips. Maggamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini
para makatipid sa konsumo kung ang habol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagrumdong na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagrumdong na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagrumdong na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. I-off ang mga ilaw kung inidaimon kaipuhan asin maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo asin di maglobo ang bayadan sa kuryente asin mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laok kang harong asin baka magdulot ng kasulok. Ang pagrumdong na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente asin maiwasan din na mag-overheat asin magdulot ng kasulok. Ang pagrumdong na inihali sa Kasureco 2. Kapaliwanagan sa pagtasar ng tarifa sa kuryente. Han sa indong kooperatiba matasar ning taripa sa bulan ng Abril 2023, inisusugman sa ipinapasunod kang Energy Regulatory Commission o ERC based sa Resolution No. 16, Series of 2009 asin amended sa Resolution No. 13, Series of 2022. Ang mga resolusyon na ini na manunugod sa pagtasar kang pass-on generation rate kan mga distribution utility araw kang Kasureco 2, iyo ang ipinapautob nin huli tamayo pa nariresibi ning direktiba hali sa ERC kan sa indang kasimbagan sa manifestation na isinumitir kang Kasureco 2 kan nakaaging Abril 5, 2023 para matawan linaw ang mga issue na pigtukal ni ERC Chairperson Honorable Mona Lisa de Malanta kan ipigkondusir na dialogue kan mga gobyerno lokal, mga stakeholders as in ERC kan Marso 23, 2023. Ang manifestation na ipigsumitir ta sa ERC iyo ang pagtaonin kapaliwanagan sa paagi kan mga justification as in dokumento na nagpapahiling na sa tong pagtatasar ning taripa susugman sa nasa sa indang kasubuan as in sa mga naaprubahan na kontrata sa pagsupply ning kuryente kan mga power generators. Ang mga minasunod iyo ang nakapalaman sa manifestation na itinao as in pandagdag kaaraman sa gabos. Enot, ERC order dated November 13, 2011 na nagpalawig kang provisional authority na inaprubahan kang ERC kang November 15, 2010 manungol sa kontratang Kasureco 2 as in AES Masinloc Power Partners Corporation, MPPCL as in nakatala na. The said provisional authority is set to expire on November 16, 2011. While the Commission is still in the process of evaluating the instant application, the provisional authority granted in the order dated November 15, 2010 is hereby extended until revoked or made permanent. Pandua,
ERC order dated May 29, 2018 na nag-a-approbal sa power supply contract ang Casoreco 2 as in San Miguel Energy Corporation. Susog sa mga nasambitan na kasuguan ang preseteng taripa ng kuryente na ipinapautok ang Casoreco 2, iguaning legal na basihan as in otoridad hali sa Energy Regulatory Commission. Alagad anuman po ang ipaluwas na desisyon kang ERC manunungod sa isinumiter na manifestations kang sa tuyang kooperatiba, iuman po ang susunodon asin ipapautob kan manahamiento asin papaurugon ang interes kan mga member consumer owners sa mga nasasakupan na lugar kaini. Salamat po. Casoreco 2 Safety Tips. Kung may sanganing kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharinging opisina kan Casoreco 2 para maaksyonan asin da magkausanin da kulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagrumdom na inihali sa Casoreco 2. Casoreco 2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulong. Ang pagrumdom na inihali sa Casoreco 2. Casoreco 2 Tipid Tips. Magamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung ang habol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagrumdom na inihali sa Casoreco 2. Casoreco 2 Safety Tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikayan na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagrumdom na inihali sa Casoreco 2. Casoreco 2 Safety Tips. Maglikay magpalayag ng boradol harani sa linya o kawad ng kuryente. Ini para maibitaran na kuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagrumdom na inihali sa Casoreco 2. Casoreco 2 Tipid Tips. I-off ang mga ilaw kung inidaimon kaipuhan asin maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo asin di maglobo ang bayadan sa kuryente asin mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagrumdom na inihali sa Casoreco 2. Casoreco 2 Tipid Tips. I-off ang mga ilaw kung inidaimon kaipuhan asin maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo asin di maglobo ang bayadan sa kuryente asin mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagrumdom na inihali sa Casoreco 2. Kapaliwanagan sa pagtasar ng tarifa sa kuryente. Han sa indong kooperatiba matasar ning taripa sa bulan ng Abril 2023, inisusugman sa ipinapasunod kang Energy Regulatory Commission o ERC based sa Resolution No. 16, Series of 2009 as in amended sa Resolution No. 13, Series of 2022. Ang mga resolusyon na ini na manunugod sa pagtasar kang pass-on generation rate kan mga distribution utility araw kang Casoreco 2, iyo ang ipinapautob nin huli tamayo pa nariresibi ning direktiba hali sa ERC kan si indang kasimbagan sa manifestation na isinumitir kang Casoreco 2 kan nakaaging Abril 5, 2023 para matawan linaw ang mga issue na pigtukal ni ERC Chairperson Honorable Mona Lisa de Malanta kan ipigkondusir na dialogue kan mga gobyerno lokal, mga stakeholders as in ERC kan Marso 23, 2023. Kasama oras na para sa Casoreco 2. Mapuuna. Ang magserbisyo Mga kasama maray na pagkaaga. tao
Dyan Aldaw naman na Biyernes, Mayo 12, 2023. mahirap Taon 2023. dahil sa disiplina. Hindi po ang programa kan Kaso Reco 2, makakaiba tabo ang Public Information Officer, Spokesman, Mr. Render Pupa Bukay. Kasama ako po si Radyoman Manny Basa, Lado Technical. Yan si Radyoman Ray Gomez. Siyempre, Biyernes, aldaw kan Kaso Reco 2 sa oras, sa sarong oras na presentasyon kan sa tuyang programa. Ilalawagtan linya kan Kaso Reco 2 niya po duman si kasamang Rener Pupa Bukay. Sir, good morning. Yan, good morning Radyoman Manny. Since kabus po na member consumer owners kan Kaso Reco 2 na nagaantabay sa satuyang ngunyan. Good morning po sa Indo. Magiribanan kita sa laog ng sarong oras mapag-urulayan po ang mananungon po sa satuyang kalakawan kan satuyang kooperatiba. Siyempre may mga updates kita, may mga accomplishment man kita ngunyan na si Manang ini. At yan, may importante kitang mapapag-urulayan mananungon po igdi sa mangyayari pong mobile blood donation. Ano po? Na naka-schedule po ini sa maabot pong Lunes. Ano? Si mga gusto pong mag-donate in dugo, mag-antabay po kita. At yan, may makakaibanan kita from Human Resource Division, Institutional Services Department, para at least magiyahan itong mga member consumer owners kang Kaso Reco 2 na gusto pong mag-donate ng dugo sa paagi po kayo sa tuyang mobile blood donation. Yan, tabi Radyoman Manny, siguro inutunta po muna ang ibang pagiramdum ta sa tuyang mga member consumer owners. Tapos na po si satuyang pagbasa ng mga metro. Igwa na po kitang may mga nag-due date naman po kita. And ngunyan po nakakonsentrate ang satuyang kooperatiba, ang satuyang mga collection offices pag-abot po duman sa satuyang ginigibong massive disconnection. Kaya nagpapagiramdam po kita, si may mga pagkakautang, may mga arrears po, may nagkakaperang bulan na, pwede na po kitang magpasiring sa mga opisina kan Kaso Reco 2 para at least mag-settle po kita kan sa tuyang account. And si iba man po na may mga promissory note na nagtuga sa satuyang kooperatiba na mabayad po base po duman sa nakalaag na aldaw o petsa, sa indong promissory note, dapat na kita malingaw para at least na kita makabaling unyan sa mapuputulan. Bali ongoing po si massive disconnection ginigibukan sa tuyang kooperatiba. Bako lang po igdi sa Naga City, maski sa mga area offices kan sa tuyang kooperatiba at kan Kaso Reco 2. Kaya yan, tabi Radyoman Manny, igwaman nagaharapot mananungon po duman sa naging problema kang GCash, kang nakaaging Miyerkules ito. Yan, may mga nagbarayad po sa GCash, sa paagi po kang GCash and nagbayad kan sa indang bill sa kuryente. Siguro mas maray po siguro kung data po paraon itong naresibitang notification from GCash, kung sakali man talagang day na iproseso pero may notification po na bawasan po sa indong balanse sa GCash, siguro mas maray po yan makiki-coordinate na kita sa mga opisina kan Kaso Reco 2 tabi Radyoman Manny. Yeah. Dahil dakulon talagang apektado kaya itong nagkaigoning problema ining GCash. Yan, maray siguro si Radyoman Manny dahil nabawasan. Mayo man babawasan. Ay, kaya pareho kita. Pero mas maray nga kung may GCash tapos mayong laog, after kayo nagka-problema, nagkaigoning laog si GCash na. Yan. Kaya lang, may man talagang babawasan, may man lang talagang laog. Kaya lang, dakulon talaga naghahapot sa satuya dahil igwa po nga nila mga discrepancy duman sa amount kang bill ninda sa Kaso Reco 2 tapos duman sa ibabayad ninda sa GCash. Kaya pag may araw po kaya na-encounter kita, siguro mas marami po na magdirekta na lang kita sa mga opisina kan Kaso Reco 2. Sa collection offices para at least sigurado po kita hanggang po mag-normalize po ining adjustment man kang GCash manunungod sa endang application. Kaya yan, tabi Radyoman Manny. Siguro masisettle man ang problema ini. One time nga ni nagpadara kita sa bako salang number mayo manin may sadiring kumbaga napasala.
and nag-return itong amount. Baka arog man kaya, ano? Mas magayon kung arog kayan tabi Radyo Manmani. Kaya lang may mga proseso talagang dapat agihan. Kaya sabi ko, si notification na na-receive po nindo, tapos nagbawas sa endong balances sa endong account sa GCash, pwede itong darahon hindi sa opisina kang Kasureco 2 kung sakali man talagang nabawasan sa endong balanse. And baka naglalaom ka kita na iproseso si bayad na tapos sa otro billing period ta, nakareceive ka mo ng bill tapos may arrears kita dahil day po nagproseso kang GCash sa endong payment. Okay. Kaya yan, bako lang GCash, tabi Radyo Manmani, maski po itong ibang mga application, pag abot naman sa mga payment channels ni Kasureco 2. Ano po, may mga online banking man kita, online banking transaction, pwede kita maggamit po kayan. Pero i-secure lang permi itong sa tuyang mga notification na naiproseso po talaga si sa tuyang payment. Ang SMC Tinaga, tapos ang Save More Pili, nag-accept naman po yan ng payment. Dawa po may arrears, tabi Radyo Manmani. Kaya yan, para sa kaaraman po kan sa tuyang mga member consumer owners, baka naglalaom po kita na si SM day po nag-aako ng may arrears. Haloy na po yan. Puon pa po kayo itong kasagsagi kang kaso po kang COVID-19, nag-accept na po sinda ng may arrears. Basta may bill lang po kita ning dara, tabi Radyo Manmani. Kaya yan, okay. May 12, 2023. At yan, si updates man, manunungod duman sa naka-schedule po ko na power interruption kang GCP, apektado po ining tulong power substation ta, hindi sa Naga City, ining 20 MVA ta, and Calabanga, 10 MVA and 5 MVA sa Tinambak. At yan po, may good news kita, manunungod po sa bagay na yan, dahil kung hilingon ta talagang almost 12 hours po mawawala ng kuryente ining north area plus ini pong lugar hindi sa Naga City. Yan siguro kung may dadagdag ka may dadagdag ka pa tami Radyo Manmani, dadali-dali ko to. Sige. Madali lang sa tuyang guest ganyan. Speaking ng brownout, Modern Village, tano daw po ta brownout sa Sainda. Yan ang hapot, ano? Okay, Kasubang sige. gipa. So bago kaya nagkaigwa kita ng momentary shutdown kan sa tuyang Feeder 52, apektado po ining San Jose, Modern Village, kabali po yan sa may San Jose Pili. Ipacheck ta baka yan saro po yan sa nawalat na lugar. Pero ngunyan po nag-resume naman si power po sa Feeder 52 ta. Okay. Yan, okay, tabi Radyo Manmani, ilaog ta na ang sa tuyang guest. Siguro ika na Iyo, mga kasama, makakaulit ang kunyan po ang head kan personnel section kan Kasureco 2, si Madam Josephine Ibias. So good morning Tabi, Madam. Live po kita kunyan, maurulay kita dapit digdi sa mobile blood donation kan Kasureco 2 sa maabot na Lunes. Maray na aga Tabi, Ma'am Jo. Hello, good morning Sir Manny. Yes po. And good morning po sa gabos na nagdadangog sa programa kang RMN DWNX, ang satong kooperatiba. Yes, ma'am. Ma'am, inot po, tano po tanag kaigwa po nin kaisipan o ano ini regular na activity kang Kasureco 2 na magkaigwa po kan mobile blood donation and sige po. Okay. Yes, Sir Manny, to answer your question kung regular siyang activity kang Kasureco 2, halina po siya every year and then napundo lang siya katong nag-pandemic for 2 years. Tig-resume siya last year and then ngonya naman on May 15. Yan. So sa pagbabalik na ni Tabi, ma'am, kan mobile blood donation, sarong ambag, sarong kalakawan manungod sa salud, ano po ang pangapudan ta sa publiko? Pinapangapudan mi po sa muyang mga member consumer owners na magpartisipar po sa gigibuhon na mobile bloodletting sa May 15 po. Ano yan, from 9 a.m. hanggang 4 p.m. digdi po sa Del Rosario Covered Court. Digdi po sa Kasureco 2 yan, Kasureco 2 compound.
Okay. Ma'am, ano ang mga requirements na kaipuhan darahon para sa trayumpukan nasambit na event? Kaipuhan lang po i-prepare si Sadiri kung gustong maging donor. Dai po magpuyat, dai mag-inom ng arak, and then at least po 50 kilogram ang kilo. Tapos itong kung na-COVID man po, at least a month na naka-recover na, pwede pong maging donor. Iyo po, dapat healthy po yung sipon. Yes po. Eyo, Dapat permi, in good health. Yan ang pinaka-primerong qualification. and mayoning man ang mga kamatian. So ano ang pag-abot po dyan, ma'am? Ano ang mga gigibuhon, mapil up po sinda kan So, ang magiging proseso po kang kang activity, ang inot po is registration. Siyempre, iyan ang pinakainot na gigibuhon kang magiging donor. So, registration, and then igwang medical screening, and then may interview po sa donor, tapos blood typing, hemoglobin testing, tapos blood extraction, and then after na mapano si one bag na na 450 cc ang laog, igwang rest and refreshment. Yan. Yes po. Anong Yan. refreshment yan, ma'am? Something na makakabalik ka tong nawarang dugo. Yan. So may palugaw po may yata palugaw. si Union kasi sponsored din po ini kang POS sa Kasemlo. Itong POS po Supervisory Union, tapos itong Kasemlo Rank and File Union. Yan, para po mas maingganyan taan publiko. Halimbawa, nag-donate po ako ng dugo and member ako kan consumidor kan kuryente, member consumers owner. Ano po ang benepisyo ta kung mag-donate ako ng dugo? Halimbawa po maging successful donor po baga, ang pinaka-objeto man po kani is makatabang po kita sa nangangaipo kang dugo kasi for one bag of blood na na-donate mo po, dakulon po siyang pwedeng maitabang sa saro pong nangangaipo, halimbawa na hospitalized or na confine ka na kaipuhan ng dugo, pwede siyang itong RBC, pwedeng platelet. Yan, dakulon po siyang components na pwede siyang maitaos sa ibang tao na nangangaipo. Ayun po, dakulang bagay na nakakatabang baga kita, ma'am, Yes po. Okay, pero ang expected o pwedeng i-accommodate na blood donor na ma-donate tabi, ma'am? Ini-expect me po na ma-exceed itong kang last year po kaya mga halos 51 po pala, 51 units ang nakuami. So, we hope na ma-exceed itong pang last year. Sana ang mga direktor na nakakasakop kan distrito magbalangibog man tangarig si 50 Hopefully po. madagdagan. Okay, so far po ang preparation na kan Casureco 2 nasambit na aktibidad. Come again, sir? Prepared na po kamo, ma'am. Talunes na bagayan pizza 15. Yes po. Prepared na po Sige kaming maray. May itatauman po kami ng free t-shirts for the successful donors, itong first 50. And then aside from that, itong snacks po nga ni saka refreshments. Okay. Pigsasabi ta po na successful donor ta maagipasinda sa tamang screening. Tabi, ma'am, Yes po. Opo. Okay. Sige po, sisay po ang mga komponer kan kumbaga aktibidad na ini, ma'am, sa pangingenot mo. Yes po. Sige po, tamaak na. Salamat. Ini pong mobile bloodletting na ini, sa magigibo po ini sa tabang po kang BMC Blood Bank, kang Duwang Union, itong COS and Kasemlo, and then with approval from the board and management. Okay. Sa Casureco 2, ano yan, ma'am?
halangkawang porsyentong nilalauman na mapartisipar hindi sa Sana blood po. donation. Okay? Anything, ma'am? And hinahagad mi an sa imong pangapunan girari sa publiko para po sa Okay. successful kan blood donation ani. Okay, sa liwat po, nangangapudan po kami sa gabos na member consumer owners, kang Kasoreco 2, sa gabos na area coverage from Pili, Milaor, Minalabak, Kanaman, Magaraw, Bumbon, Calabanga, Tinambak, Siroma. Ano po, tabangan man po kami na makalikom ning dakol na blood units, maging blood donor po kamo sa gigibuhon ning bloodletting activity on May 15 po. Sa Lunes na po iyan, alas 9 ning aga hanggang alas 4 ning hapon. Digdi po sa Kasoreco 2 main office, Del Rosario, Naga City. Okay. So yan po. Yun po, Ma'am Josephine Ibias, salamat po sa pagtaunin oras para makapag-discuss kita akan Thank you gigibuhon din, na Sir event. Manny. Iyo po, thank you. So ibabalik ta po kay Mr. Rener Bukay. Sir, balik sa imo. Paghali po kay Ma'am Josephine Ibias, Head kan Personnel Section kan Kasoreco 2. Yan, okay na, tabi Radyaman Manny. May hapot pa ko ta ako. pasensya na. Dito ka Oo. ng pigpapot Hindi, sige lang. Okay Lapit ka lang. pa man siya, isa lang. Yan. Iba kayong mga naghahapot igdi, si may mga tato da. Ano po? Okay. Sige na, ma'am. Sige. Oh, ano kayan? At least 1 year. Yes, at least 1 year po na may na pong traces of Okay. the tattoo. Si open wounds. Okay. Open wounds. Okay, yan. At least malinaw tabi Radyaman Manny. Ano po? Yo, pasensya na, dahil takapig. Sige lang, okay lang. May nag-PM lang kaya, Sige. yan, sa Satuya. Pero okay, at least nalinawan, ano po, Pangyayari. malay mo, dakol ang dugo ka itong naghapot na ito. Yo, Kailang may tato da siya. Pero 1 year na mampalan. Pag 1 year na, tapos mayo na maning lugad, yan, pwede na mag-donate ng dugo. Ayo, saro pa, baka ika na lang makasimbag kayo ni Tabi kasama ng Rener. Sige, Outside aram ka yan. Pag suway, halimbawa, suway naman sa Kasoreco 2 and gusto magtabang, mag-donate, open yan dyan. Ay, pwede po. Dawa ba kung member consumer kang Kasoreco 2? Kang last year po nga ni napaagil lang igdi dahil kaiba siya kay itong nagbayad ng kuryente. Nahiling niyang igokitang mobile blood donation na ginigibo igdi sa covered court kang Kasoreco 2. Nag-donate po siya. Kaya bukas po yun sa gabos. Dawa ba kung member consumer owners kang Kasoreco? Ano po? Basta willing po kita na mag-donate and ready po ang satuyang hawak. Mayo kitang hangover, tabi Radyaman Manny, mag-irinom pa. Ayan. Kung may plano po kita mag-donate ng dugo, day kita mag-inom, yung alak, pagkabanggi, tapos siguro kompleto ang satuyang turog, at least 8 hours. Tabi Radyaman Manny, dahil naman ang jamming pagbanggi. Kung gusto talagang makatabang, yan. Ready ang satuyang hawak, may kitang kamatayan. Saro po yan. Siguro sa pinaka-basic, aram taman po bagayan kung talagang data kaya na magdonar ng dugo. Kung data, day ready ang satuyang hawak. Yan, kung kakayanan man, dakulon kayang benepisyo tabi Radyaman Manny ang nagdo-donate ng dugo. So bago may mga na-discuss naman si Ma'am Jo. Pero siguro mas didetalyahan ta pa ining maray tabi Radyaman Manny. Aram ko nagdo-donate ka man ng dugo eh. Yan. Ang hapot pansaro, itong mga organization, riders, mga radio communications group, member kang Armed Forces, PNP, Bureau of Fire, ano yan? Open. Open po ini sa gabos tabi Radyaman Manny. Baka naglalaom si iba na member consumer owners lang. Bukas po ini sa gabos na mga gusto magtabang.
Bali po pala, ang sa tuyang tema ko niyan, Save Life, Donate Blood, mobile blood donation ni Kasureko 2. Yan, thank you kay Ma'am Jo at Kimaan. Yan, yan nag-assist sa tuyang ko niyan. Kasureko 2 covered court po ini, Barangay de Rosario, Naga City. May 15, sa Lunes na po yan. 9 a.m. to 4 p.m. po ang satuyang gigibo na mobile blood donation. Correct. Pwede man si Kairiba mo tayo iradyoan man sa organization. Si mga kuya, Mga kuya, ate, mga kuya. bunso, Ate, may bunso. may bunso, si mga Oo, kuyang may bunso pa. tapahubin pang intiro. Sa Philippine Eagles, mga kuya, ate, tabangan ta po ang Kasureko 2. Ano? Makitay up lang. Ika na lang siguro ang hanapon kasamang Renner. Yes po, pwede man po kita para i-assist sa duman sa venue. Tapos pwede man po magdiretso na lang sa venue. Paglaog lang po idi sa Kasureko 2 itong covered court baga. Duman po kita ma-set up kayan kan sa tuyang ining mobile blood donation. Yan. Yaon po ang grupo kang BMC Blood Bank. Okay? May snacks man kita. Duman sa maiinot na successful donor na 50, may t-shirt man kitang itatao. Yan. Mas ining saro ang pwede daang libreng kuryente. baka ibang kuryente ang ma-receive mo dyan. Iyo, baka ibang kuryente ang malibre kayo ni yan. May nagapot sa baka nga sir, bako ng t-shirt, libreng kuryente na. May ground pong kadikit, si injection. May ground kitang, pwede man, siguro habang nakahigda ka mo doon sa tuyan, nagdo-donate ka mo ng dugo, yan, para makusog si Dalay kang 450cc. Kayang-kaya. Oy, healthy po da. May text digdi, healthy po sa, kumbaga, magayon itong garon na ribayan ang dugo ta. Mabawas, pero pag later on, mabalik po ang dugo ta, mas kuya na. Mas malinig, mas magayon, yan. Bako kitang doktor, dito ma-explain yan, Yun nga yan. Sige. Basta po, si gusto mag-donate ng dugo, May 15, 2023, igdi po sa Kasureko 2 Covered Court, main office, Barangay de Rosario, Naga City. Save Life, Donate Blood, mobile blood donation po ini kan Kasureko 2. Si gusto pong mag-donate, magpasiring na lang po igdi. Ang start po kaya 9 a.m. to 4 p.m. Sa maabot pong Lunes. Po, sa mga lokal na gobyerno, suportahan ta po ang Kasureko 2, lalo na si mga sakop na area kan Kasureko 2. Sige, tabi kasamang Renner, padagos kita. Thank you kay Ma'am Jo Ibeyas. Yan, pasalamatan ta. At least nagiyahan po kita. Si Ma'am Jo kaya, nurse man po siya, registered nurse po yan. Tapos si Maan, yan, at least nakakatabang sa satuya. Mahapot ko tako kung si Ma'am. Suna ko, doctor si Ma'am, yan. And at the same time, head po siya kang satuyang personnel section and kang human resource division. Okay. Then, okay, tabi Radyoman Manny, siguro ma-break muna kita ng nagkakapirang minuto. Tapos mabalik kita para sa iba pa pong mga updates. Ang tabayanan po si announcement mananungod po duman sa NGCP power interruption na mangyayari po sa aga. Okay, mabalik po ang programa kan Kasureko 2. Horachan. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ng kuryente as in hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad as in poste ng kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang forma ng power generators as in kan coal hydro as in geothermal power plants as in mga renewable energy sources aro kan solar, wind as in iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi kan National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. As in paghali NGCP, idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Kasureko 2 sa saindang coverage area, bago ini makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Ang satong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators.
Transmission cost na ipinapasa manhali sa NGCP. Distribution cost na sinisingil kang satong electric utility araw kang kasoreko 2, susugman ang computation pinagbasehan sa ERC Resolution number 16 as in 20 series of 2009 as in Resolution number 10 series of 2018 as in man and man iriba-ibang bayadon sa gobyerno. Taano araw kaini ang singil sa kuryente? Sa napapaduman ang sinisingil. Araw kaini ang singil kang kuryente nin huli taiyuman ini ang ipinapasa sa to na singilon kan mga power generators o planta ning kuryente. Lalo na sa pag-abot sa mixed generation cost, transmission cost as in system loss charge, darakan pagbago ning presyo ning coal sa merkado sa kinakban. Halos 80% kan sa tuyang binabayad sa kuryente, minaduman lang sa nasa power cost o sa ipinapasa sa na singilon kan mga power generators as in NGCP. 13% man minaduman sa mga obligasyon niyato sa gobyerno. As in ang nakukualang kan sa tuyang kooperatiba para sa pang-araal daw na operasyon kaini, as in pagmantenir kan sa tong mga pasilidad as in linya, 8% sana. Applying for a new connection or a change in account name with Casureco 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Casureco 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Casureco 2, serving better for you. Okay, balikan kita tabi Radyo Manmani. Ayan. Tigbabasa ko kasuba ko si mga comments sa Satuya, hindi sa live. Ayan. Dyan sa saro-saro tayo. Sige, tabi Radyo Manmani, baka may gusto kang ipaabot. Digdi sa mga reaction man sa kuya. Naghapot na kung igwa po ni power interruption, ganyan pong weekend, tagaro kung igwa madaralagan sa Pasakaw kung sa inalugar, ano? Yan. Okay. Kung nakaagi pong simana, nagpaluwas po ang NGCP ning power interruption schedule. Nakatalaan po ko yan ngunyan na maabot na Sabado, ano po, sa aga, May 13, 2023. Ano po, ang oras po ko kayan 6 a.m. to 6 p.m. Almost 12 hours po yan na power interruption ko na mangyayari sa aga. Ang apektado po ko kayan tabi Radyo Manmani ining San Felipe 20 MBA, 10 MBA sa Calabanga, and 5 MBA sa Tinambak. Na-i-disseminate naman po yan, kaya kadakulong pong naghaharap po sa Satuya. Kasuod mo pong hapon, nagpadara po ning notice giraray ang NGCP na nagkaigwa po ning rescheduling kang sa indang schedule kang na power interruption sa aga kota na May 13, 2023. Ayan po, tig-reschedule po yan kang NGCP. Si dating May 13, 2023, nilipat po ninda sa June 3, 2023.
same time, from 6 a.m. to 6 p.m. Pareho man po giraray si affected areas. Ano po? Gusto sabihon, mayo na po kita ning power interruption na mangyayari sa aga, courtesy kang NGCP, kundi mangyayari na po yan sa June 3. Pirang simana pa yan. Almost 1 month pa. Yan. Masarong bulan pa, tabi Radyaman Mani. Gusto sabihon, ano pa, may preparasyon po kita, mga 3 weeks pa ang sa tuyang preparasyon. Kung may mga okasyon kita, sa maabot na June 3, may panahon pa kita para ihanap ng ibang aldaw. Dahil kung ihilingon po talaga ang allowance na tinauman sa tuya kang NGCP, medyo halawig ng maraya, tabi Radyaman Mani. Kaya may nang rason po para i-oktaba pa ining June 3, 2023 na schedule po kang NGCP sa feeder, sa 20 MVA power substation ta, and sa Calabanga Power Substation and Tinambak Power Substation. Bali, ang apektado po kayan, igwa po kita ning 4 na feeders sa San Felipe, ining feeder 61, Peña Francia, San Felipe, and Liboton. Ang feeder 62 ta, si dati po ining feeder 13, Bagong Bayan Sur, Bagong Bayan Norte, Calawag, Kapilihan, Pilobil, Jacob, Calle 13, Molave, Orban Kiburak, Villa Karangahan, Tapas Compound, Villa Francia, Vilmar Homes, Ateneo Avenue, and P. Santos. Liboton, yan. Kabali pa po yan sa feeder 62. Feeder 63 ta, si dati po ining feeder 18. UNC, Santa Cruz, Arana, Barlin, Naga Metropolitan Cathedral, Dimasalang, NCPO, All GSIS, Nagaland Imol, P. Burgos, Peña Francia Avenue, and San Francisco. Feeder 64, San Felipe, part kang San Felipe, ini po si upper part kang San Felipe, siguro mga zone 7 na po ini. Avida Subdivision, part kang Pacol, Urban Pacol, Madrigal, Villa Vita Subdivision. Yan. Apektado pa po ining Deca Northfield, Bagong Bayan Norte, and Municipality king Kanakman, Magaraw, Bombon, Calabanga, Tinambak, Siroma. Yan. Iyo po yan si mangyayaring power interruption sa June 3, 2023. Yan. Kaya sa aga, pwede kita mag-stay sa tuyang mga harong. Lalong-lalo na itong mga nabanggitan kong mga lugar. Kung taga-igdi po kamo, mayo pong mangyayaring power interruption sa aga. Instead, sa June 23, 2023. Pero may nagkukururahaw dyan sa iyo mo. Kinamubugtakan. Tabi Radyaman Mani. Urog mahon baga. Urog mahon. Yan. Yung mga aki. Pero si mga aki lang ang naugma, nating cancel ini. Pero si Kasureko to po ko tabi Radyaman Mani, ready na si Satuyang gigibuhon man ng mga activities. Lalong-lalo na hindi sa kalabaan kang Peña Francia Avenue. Ano po, dahil igwa po kita dyan ng maintenance sa linya. Ito po bagang mga wooden cross arm na yaon po dyan sa Peña Francia Avenue. Pending po kayo itong relocation kang poste affected by road widening project ang DPWH na yaon po dyan sa kalabaan kang Peña Francia Avenue. Nagpapahiwas na po baga dyan ng tinampo. Lang sa ngunyan po kaya waiting pa si Kasureko to pag-abot po duman sa MOA between Kasureko to and DPWH and si Panding po kayan. Kaya habang day pa nangyayari sa relocation kang poste, kaya po hanta po mo ng magkaigwa ng maintenance, preventive maintenance dyan sa kalabaan kang Peña Francia Avenue. Ayan, si North Iriaman, may mga activities man kuta, mananungod duman sa clearing of lines, as in iba pa pong mga gigibuhon na trabaho sa linya kang kuryente. Yan, gusto sabihon, mayong interruption sa aga, kundi sa June 3 na. Yan, malinaw po yan, Tabi Radyaman. Okay. Kumusta da Tabi? Okay, igwa pa. Sige. Isabay ko na, baka malingawan ta. May 20, iba man na lugar inya Pili. Yan, okay. From NGCP man po giraray, ano po, schedule dyan sa Banwaan kang Pili.
May 20, next Saturday po ini, May 20, 2023, 6 a.m. to 6 p.m. Ayan, 12 oras man, from NGCP po na schedule ini. Ang rason, preventive and corrective maintenance at Naga substation along the transmission lines, Naga Lagunoy 69 kV line. Ang apektado po kayo ni Pili 20 MVA power substation. Ang apektado po sa Pili, Municipality Campili, excluding ining Palestina, Kadlan, San Jose, Karoyroyan, Tinangis. Yan. Minalabak area, Barangay Mataorok. Ining babasahon ko po, kabali ni sa mawara ni kuryente. Mataorok, Manapao, Katanusan, Sagrada Familia, San Jose, Baliwag Viejo, Magadap, and Taririk, Minalabak, and Sitio Bingkay. Yan. Ining Palestina, excluding ini, dahil kabali ni, may kuryente po ini, baka maribong kita. Yan. Ang Palestina po, dahil kabali, Kadlan, San Jose, and Karoyroyan, Tinangis. Yan. The rest po, ang mga barangay sa Pili, makaka-experience po ng 6 a.m. to 6 p.m. na power interruption kang NGCP sa maabot pong May 20, 2023. Yan. Yan. Malinaw, tabi Radyo Manmani, baka may hapot pa dyan sa SEMA. Ayo, gurano dan per kilowatt ngunya na sa running situation kan Kasureko 2. Tabi kasamang Griner. Opo, sa ngunyan 15. Sa residential po 15 pesos point 44 centavos. Yan, iyo po yan tabi Radyo Manmani sa tuyang power rates ngunyan sa residential. Nagbaba po kita ning almost 2 pesos po si binabata as compare po kang nakaaging bulan na March. Ano po? Ngunyan na maabot na May, mapuon po ang sa tuyang reading period na naman pizza 19. Kaya lauman ta bago mag pizza 19 po kaning bulan na Mayo, magkakaigwang giraray kita ning bagong power rates para sa bulan na Mayo. Yan. Tabayanan po yan. And syempre, si pigahalatang press release manunungon po duman sa naipadara sa tuyang show cause order. Sana maamay-amayan po kang ERC kung sakali man magdesisyon sindang amay para kung sakali man makahabol mo niya na May bago mag-reading period po. Yan. Ang kadaklang ka sa hapot tigdi, itong issue sa possible refund tabi kasamang Renner, although may mga pigahalat pa, no? Na proseso. Okay? Itong problema sa Siruma area sa Katinambak, so far, kumusta na ang monitoring kang Kasureko 2? Opo, balik ang nakaagi pong Monday, ang sa tuya pong general manager nagpasiring po sa Banwaan kang Siruma dahil po nga ni sa problema hindi sa kuryente diyan sa Banwaan kang Siruma. Poon po hindi sa part kang Tinambak, hindi sa may Salvacion, Million 9, pasiring na po yan ng Banwaan kang Siruma na kung saan nakaulay po kan sa tuyang general manager ang mga municipal councilors kang Banwaan kang Siruma para ipaliwanag po si ginigibong patrabaho ni Kasureko 2 para masolusyonan po ang problema sa kuryente dyan sa may Siruma area. Kaya yan, ongoing po si ginigibutang mga patrabaho dyan para at least masolusyonan itong pagwara kang kuryente na kung saan kasagsagid kang during peak load hours, kung saan rin nagkakarakan, mawawala, tapos mabalik. Yan. Saro po yan sa naipaliwanag po kan sa tuyang general manager dahil may mga patrabaho po talaga kita na ongoing pa, tabi Radyo Manmani, para masolusyonan po ining problema dyan sa Banwaan kang Tinambak going to Siruma. Okay. May nagbabarati digdi sa mga konsumidor daang Mother, Happy Mother's Day, no? Sa Sunday. Opo, Sunday, May 14. Happy Mother's Day. Yo, kay Ma'am GM Melet, Happy Mother's Day. GM Melet yan din. Yan. Yan. And ano pa di?
Ano pang area ang may brownout ko niya na weekend na dahil na banggitan tabi kasamang Renner ta. Yan. Siyempre, sa mga members kan sa tuyang konta direktiba ng mga inaman, Happy Mother's Day Ayaw. sa Indo. Si mga department managers, mga member consumer owners kan Kasareco to. Yan. Gano'n may tiga sabi si Jean, mother naman, si mother niya. Happy Mother's Day. Ayaw. Saka si mama Siyempre mo. kay mama. Ayaw, mother mo. Happy Mother's Day. Ah. Sa esposa mo, tabi, Radyo Ayun, Manmani. tapos Sa ki kamusta mama mga mother? sa gabos na mother ki mother Susan Basa Oo. niya. Thank you. Yan. Thank Oy, you. congratulations si Aki mo. Maray na nagmana. Kasi nagmana pa. Nagmana sa ina. Ayan. Nagmana. Inaama pala. Ayun. Ayan, may mga hapot pa. Ayo, panghapudan ta na lang tabi kasamang Renner. Ta mainit ko niyan, sarabay-sabay sa paggamit. Inapwera kayan, baka kung may mga diferensya naan sa ito pong mga electric fan. Igong record na nasulo na classroom sa Sarong Banwaan sa Kamsur. Ayun po yan si mga pagiramdom ta pirmi dahil mainit po ang panahon. Minsan 24 hours na nalilingawan ta si mga electric fan. Yan, ditig pupundo ta mainit da. Yan. Pero hilingon ta man giraray si safety. O kaya kung di man talaga maiwasan na mag-andar po ning haralawig na oras, siguraduhon tang malinig po ang electric fan. Ano po, o kaya nami-maintenance na pirmi. Paglaag ng mga oil, tabi Radyo Manmani. Ano po, importante ho niya na maray sa electric fan. Kasi iba pa pong mga appliances, kaya po antang ma-check si connection niya para maiwasan na po ang kasulo. And speaking po kang halangkaw na demand sa kuryente, kang nakaagi po pala na May 8. Yan, May 8, balikan ta, si May 8. Okay, May 8, 2023, dakulon kayo nagreklamo kay ni sa Satuya na ipaabot sa Satuyang opisina in sa Kasoreco 2. Si mananungod po duman sa red alert na naipaluwas po ang National Grid Corporation of the Philippines na kung saan bigla po kitang nawaraan ng kuryente. Ano po, igdi sa halos 80% kang area coverage po kan Kasoreco 2 ang nawaraan ng kuryente. Ang apektado sa Satuya ining 40 MVA ta sa Concepcion Power Substation, 40 MVA ta sa Del Rosario, and 20 MVA sa Banwaan kang PD. 100 MVA po si nawaraan ta ning supply ng kuryente na nagkausa po yan ng pagwara kang halos 80% kaining barangay kang Naga City. Tapos enterong barangay kang Milaor, Minalabak, and Pili. Kaya yan, medyo mahiwas tabi Radyo Manmani. Ang dahilan po kayan, nagpaluwas naman po ng advisory ang Department of Energy, ang National Electrification Administration, mananungod po duman sa nangyari pong red alert. Gusto sabihon, pag nag-red alert na po, tabi Radyo Manmani, gusto sabihon, mayo na kita ng supply ng kuryente o limitado na si supply kang kuryente, hindi po sa Luzon Grid. Igwa kitang alert system, igwa kitang yellow alert, igwa kitang red alert. Pero mas malala po kung nag-red alert na kita, talagang kaipuhan na pong magbawas ng load. May nag-shutdown po ng 5 planta ng kuryente, naapektado po ang Luzon Grid. Sa record po kang National Electrification Administration, igwang 8 electric cooperative ang nawaraan ng kuryente. Saro na po dyan ang Kasoreco 2, Kasoreco 4, Iselco 1, Luelco, Pelco 3, Nieco Area 2, Pleco, and Kiselco 2. Yan. Iyo po yan sinagkawaraan ng kuryente. Maswerte pa po kita di sa Kasoreco 2 dahil ang area, north area kang Kasoreco 2 and ining 20 MVA ta sa San Felipe, dahil po yan nakabali duman sa pagwara kang kuryente. Ano po? Pero ining mga ibang electric cooperative, total brownout po talaga sinangyari. Nawaraan o nagkaigwa ng power interruption talaga.
gabus na area nindang area coverage po ng mga electric cooperative talagang bigla po nawaraan. Magduduwang oras po ito, tabi Radyoman Mani. May schedule pa ko from 6 p.m. to 8. Kaya lang nag-normalize na si supply kang kuryente, sakat na kita sa yellow alert. Kaya dahil na po nangyari si panduwa ko tang schedule ning pagwara kang kuryente. Ano po, talagang nagkakaproblema na po ang supply kang kuryente pag-araw po kaya ning summer season, and sabayan pa po ang mga emergency shutdown kan sa tuyang mga planta. Okay. Yan. May hapot pa digdi, nahihiling siguro si mga darakulang building dyan sa parte kan Ciudad Dinaga, lalo na nauusungon yan tabi kasamang Rener ang mga housing kan Pag-ibig o iba pang pataas na darakulao na building. Ano da kaya pa yan kan Kasureco Dos na serbisyohan? Kabali na po yan duman sa tuyang plano. Ano po, maigwa kitang mga projection po kayan. 5 years ang projection na ginigibo ni Kasureco 2 para ining mga power substation ta. Kung hihilingon po nindo, may San Felipe 20 MVA na kita, may plano pa kitang maglaag di sa Almeda, may pag-aadal pa na pwedeng maglaag giraray ng additional di sa may Barangay Carolina. Kabali po yan sa satuyang pag-aadal na ginigibo para in preparation sa mga ralaog pa pong darakulang establishmento. Bakulang Naga City, ano po, dahil ang pili, dakula naman ang demand niya, ang Kalabanga po, igwa kitang ongoing niya na patrabaho itong additional na 20 MVA from 10 to 20 MVA, and malaag pa kita sa Minalabak ng additional 10 MVA na power substation, and si hali sa Kalabanga na 10 MVA ibababa tayo sa Magaraw. Kung hilungan po nindo, kung ma-realizer po ining gabos na nakatalaan ng mga patrabaho ni Kasureco 2, magiging sufficiente po ang supply. Dawa pa po magkaigwa po ning mga darakulang investors na maglaog po sa Naga City at sin pagtarayon na Banwaan. Iyo po yan si pag-secure ni Kasureco 2, at least maging maray ang supply kang kuryente. Pero sabi ko nga ni, dawa po, magkaigwa kita ning mga patrabahong araw kay ni, kung sa pag-aadal ni Kasureco 2 talaga, ma-realizar gabos ini mga planong ini. Ang mangyayari po, tabi Radyoman Mani, dawa hindi sa tuya sufficiente si magiging mga power substation, si mga patrabaho. Kung hindi sa Luzon grid, magkaigwa kita ng problema sa supply, talagang useless po ini. Kaya dapat pakusugon man po kang national government ining pagkonstruir ning mga power plants. Mas magayon kung renewable. Ayun na po yan si plano man ni Kasureco 2 na paglaag ning renewable source of energy o power plants hindi sa may Banwaan kang Siruma. Kaya yan, dakulon kitang project, tabi Radyoman Mani. Yeah. Bako lang kitang nakakonsentrate sa sarong bagay, kaya puhantang solusyonan si gabos ng problema, mag-abot po sa supply kang kuryente. Correct. Magayon, kadakol ng mga power substation sa Minalabak pala malaag pa. So, good luck. Tapos good news po yan sa tuya. Ngunyan. Okay na. Tabi, okay na. Bawi kita sa sa sunod. Okay. Pasensya na. Nagkasobrahan na kita. Although, nag-phone kita na mambaga. Nagkasobrahan Baka may mga announcement ka pa and then luway-luway na kita. Okay? Okay. Siguro, sa liwat, imbitaran mo na, Save Life, Donate Blood, Mobile Blood Donation, sa maabot pong May 15, 2023. Lunes po yan, 9 a.m. to 4 p.m. Sa Kasureco 2 Covered Court, idis po sa Barangay de Rosario, Naga City. Yan, si gusto po mag-donate ng dugo, magpasiring lang po sa opisina. Yan, may mga ma-assist man po sa satuya. And bago man po kita po ng dugo, may evaluation man nagigibuhon. Syempre may screening pa man po yan. Kaya, di po magalangan, kung kaya man lang kan sa tuyang hawa, kung healthy man po kita, yan, aram ko si Radyoman Mani, ma-donate yan. Euro mga 800 to 900 cc. Dahil daw kumupos naman ang
Dahil man, ang mangyari lang, garo mapurpos ako kita kayo ng duwa ko sa kanal. Marulong si ano. Kitang pero- sobrado sa 450. Ayan. Ayan. Sige. Okay, mainaman, kung may mga kaputan, siguro Ipasa ko na lang sa imo. Pasa mo na lang sa kuya. Yan, may mga follow-up po kita, mananungod duman sa mga concern kang mga member consumer owners kang mga nakaaging programa. Yan, okay, tapos na. Thank you kay Ian, sa kay Jean, sa IMJ. Yan, kay Mamzo, sa kay Maan, nakaibanan ta ka sa bago. Kay Radjaman Rey, as in pag-iba to sa DWNX. Yan, sa ngaran po, kamanimento kang Kasureko 2, sa pamayo po sa muyang General Manager, Mamilat Candia, as in sa Honda Direktiba, sa pamayo po sa muyang Board President Director Gay Lorito H. Pabines, ini po si Renel Pupa Bukay. Magaribanan kita sa masunod na Biyernes ang Satong Kooperatiba sa radyo. Thank you po and God bless you. Mabalos kan sa inyong pagantabay. Mga kasama sa lado technical niya po digdi si Radyoman Ray Gomez. And nakaibanta po si Ma'am Jo Ebeas kan Personal Department kan Kasureko 2. Ako ma po si Radyoman Madibasa, masunod na UNC Antabayanan. Mabalos. God bless everyone. Thank you Kasureko 2. Mabalos kan sa inyong pagantabay. Sa takbo ng buhay, kami lagi niyong kasabay. Kasureko 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaigwang problema ang mga linya ng kuryente sa laok kang harong asin baka magdulot ng kasulok. Ay pagrumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 Tipid Tips. Itutok o number 1 sa naang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, asin maiwasan din na mag-overheat asin magdulot ng ang pagrumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 Tipid Tips. Sa main line o poste, asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 Safety Tips. Maglikay magpalayog ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran na kuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureko 2.